Di sebuah hutan kecil, hiduplah seekor burung pipit bernama Pipi. Pipi kecil dan lincah, tapi dia sangat takut pada angin kencang. Setiap kali angin bertiup kencang, Pipi bersembunyi di balik daun atau di sarangnya. Dia takut terbang terbawa angin. Suatu hari, angin kencang datang tiba-tiba. Pipi terbang keluar sarang, tapi angin membuatnya hampir terbawa jauh. Teman-teman Pipi, seperti burung robin dan kupu-kupu, segera terbang mendekat membantu Pipi terbang dengan aman. Pipi merasa berani karena ada teman yang mendukungnya. Dia belajar kalau tidak perlu takut sendiri menghadapi masalah. Sejak itu, Pipi tidak takut angin kencang lagi. Dia bahkan mulai berlatih terbang lebih tinggi dan jauh. Suatu sore, Pipi melihat anak burung lain yang takut angin seperti dulu dia. Pipi mendekat dan mengajak anak itu terbang bersama. Dengan sabar dan lembut, Pipi membantu anak burung menghadapi ketakutannya sedikit demi sedikit. Kini, Pipi menjadi burung kecil yang pemberani dan juga teman yang selalu siap membantu. Pesan cerita ini adalah ketakutan bisa dihadapi dengan keberanian dan dukungan teman.